Hai guys, selamat datang di Hobi Diskon. Hobi Diskon telah mensurvei 10 peripheral keyboard paling populer terjangkau di kisaran harga 200 ribuan. Meski murah, keyboard-keyboard ini masih bisa memberikan kecepatan respon tinggi dan fitur-fitur yang mungkin kamu butuhkan. Simak untuk menemukan keyboard yang sesuai dengan kebutuhan kamu. Sebelum mulai, jangan lupa tekan dulu tombol subscribe dan loncengnya, biar kamu selalu tahu update dari produk yang lagi diskon sesuai kebutuhan kamu. Saya Anya dari Hobi Diskon, dan ini adalah rekomendasi 10 keyboard gaming murah 200 ribuan terbaik pilihan kita. Fixing Gaming Keyboard. Lampu latar RGB yang dapat diprogram menampilkan iluminasi per tombol dengan 16,8 juta pilihan warna dan kecerahan yang dapat disesuaikan pada keyboard ini. Memungkinkan kamu untuk menambahkan efek lampu latar yang berbeda ke penekanan tombol. Keyboard ini juga dilengkapi dengan saklar biru untuk menampilkan klik audio dan umpan balik taktil yang tajam yang memberikan akurasi dan responsivitas tinggi saat bermain game. Keyboard 140 ribuan ini juga dilengkapi dengan rollover and key penuh. Dell KB216. Dengan tombol volume terpisah dan tombol elastis, kamu juga bisa menggunakan keyboard ini untuk mengetik sepanjang hari tanpa terlalu mengalami kelelahan pergelangan tangan. Keyboard berkabel ini mengadopsi tata letak penuh keyboard dengan tombol gaya chiclet. Sangat baik untuk penggunaan gaming atau bekerja sehari-hari. Keyboard ini juga punya tombol multimedia untuk tindakan dan perintah cepat. Desainnya juga ringkas, dilengkapi dengan keyboard dan papan angka berukuran penuh. Harganya sekitar 190 ribuan. Link pembelian bergaransinya ada di deskripsi video ya. Logitech MK270. Penerima USB pada keyboard ini menyediakan koneksi nirkabel yang andal hingga 10 meter, sehingga tidak akan ada gangguan koneksi dimanapun kamu menggunakannya. Desain keyboard ini menciptakan pengalaman mengetik yang nyaman berkat tombol low profile, suara yang senyap dan tata letak standarnya dengan tombol F ukuran penuh, papan angka dan tombol panah. Keyboard nirkabel ukuran penuh ini juga memiliki desain tahan tumpahan, tombol-tombol yang tahan lama, dan kaki yang kokoh dengan ketinggian yang dapat disesuaikan. Harganya sekitar 270 ribuan. Aula F2063. Merek Aula juga punya keyboard gaming dengan tipe mekanis berkabel berwarna hitam. Keyboard dengan kabel USB 1,6 meter ini dibuat dengan dimensi 447,5 x 159 x 43 mm dengan berat 0,91 kg. Di atasnya ditempatkan tombol sebanyak 106 buah. Keyboard ini menggunakan konektivitas PS2 yang kompatibel dengan perangkat termasuk PC dan laptop. F2063 ini juga berbahasa Inggris dan Arab. Kamu bisa membeli keyboard ini dengan harga sekitar 290 ribuan saja. Anker A7726.
Tombol-tombol pada keyboard ini disusun dengan luar biasa baik, mengingat ukuran periferal yang kecil tanpa kunci. Keyboard ini masih tergolong relatif mudah untuk mengetik tanpa kesalahan. Meskipun manajemen media dan tombol pencariannya tidak terpisah, tombol-tombol tersebut mudah diaktifkan bersama dengan konektivitas Bluetooth perangkat yang andal pada keyboard ini. Secara estetika, kemungkinan besar ini adalah keyboard gaming murah terbaik yang bisa kamu gunakan dengan Mac. Harganya sekitar Rp290.000. HP GK200. Keyboard gaming TKL atau non-numpad ini dibuat dengan desain yang elegan dan minimalis menggunakan saklar biru. Keyboard ini dilengkapi dengan tutup tombol dan bukaan dengan lampu latar multiwarna. Bodi bagian atasnya dibuat dari logam untuk memastikan build-nya tahan lama. HP juga mengklaim bahwa keyboard ini punya fitur anti-ghosting dan punya tombol responsif dengan sentuhan tangan yang nyaman dan tahan hingga 60 juta kali klik. Selain itu, unit 290 ribuan ini juga punya mode tidur otomatis intelijen. Link pembelian bergaransinya ada di deskripsi video ya. Rexus MX 5.1 TKL Legionnaire. Sebagai keyboard gaming, Rexus membekali unit ini dengan fitur 6 warna LED dengan 10 mode pencahayaan. Keyboard mechanical ini menggunakan 87 switch independen merek konten dengan durabilitas hingga 50 juta kali klik. Untuk estetikanya, keyboard ini menggunakan kabel braided Type-C to USB yang dapat dicopot pasang dan dibuat dengan desain yang sederhana tapi tetap elegan dengan ukuran dimensi 36,3 x 13,3 x 3,2 cm. Keyboard 290 ribuan ini sangat cocok untuk bermain game karena lebih ringkas dibandingkan gaming keyboard full keys. Digital Alliance DA001. Keyboard cantik dengan desain modern ini adalah model DA001. Keyboard jenis membran dengan tata letak 80% atau tata letak dengan 10 kunci kurang yang sangat pas untuk penggunaan gaming. Keyboard berwarna putih ini menggunakan bahan ABS terbaik dengan bobot kurang lebih 20 gram. Keyboard ini dibuat ringkas dengan dimensi 361,3 x 175,4 x 33,4 mm dan gaya keycaps menggunakan tata letak AS dengan tipe jari yang nyaman. Untuk koneksinya, keyboard 290 ribuan ini menyediakan koneksi nirkabel 2,4 GHz dengan penerimaan USB. Armageddon MKA 2C Pro. Keyboard mekanik MKA 2C ini sempurna untuk kebutuhan gaming kamu. Menggunakan keycaps yang dibuat cekung untuk kenyamanan yang lebih baik dengan garansi tahan pudar seumur hidup. Saklar mekanis modular baru pada keyboard ini juga lebih baik, memungkinkan pengguna mengubah saklar individual dengan cepat untuk penyesuaian tanpa batas. Keyboard dengan 10 keyless hitam estetis ini juga memiliki fitur lampu latar multiwarna dengan tombol yang menyala secara individual dan hingga 12 kecerahan yang dapat disesuaikan dan kecepatan EFX. Harganya sekitar 290 ribuan. Komikage KM870.
Produk dengan dimensi 350 x 120 x 30 mm ini kompatibel dengan banyak perangkat dengan OS Windows 10, 8, 7, Vista, dan XP, juga macOS secara terbatas. Mode pencahayaan yang disesuaikan dapat kamu temukan pada keyboard ini, juga fitur anti-ghosting. Semua 87 tombolnya adalah rollover N key dengan 13 tombol keyboard multimedia dan desain ergonomis non-slip. Keyboard dengan keycaps injeksi ganda ini juga tahan percikan dan dilengkapi dengan konektor USB bebas korosi berkecepatan tinggi berlapis emas untuk koneksi yang andal. Harganya sekitar Rp290.000. Link pembelian bergaransinya ada di deskripsi video ya. So guys, itulah rekomendasi 10 keyboard gaming murah 200 ribuan terbaik pilihan kita. Jika kamu suka, jangan lupa like dan share ke teman kamu ya, biar mereka juga dapat rekomendasi terbaik pilihan hobi diskon. Sampai jumpa di video selanjutnya.